Ini banyak bocil-bocil mandi. Nah, acara powerboatnya itu ada di sana. Ini kita ada di Pantai Lumban Bulbul. Kebetulan hari ini ada acara event Formula One H2U2 ya di Danau Toba. Ini ikannya makan sampah. Nah, acaranya di sana. Cuman kebetulan untuk kendaraan nggak boleh masuk lagi ke sana. Jadi kita nanti jalan kaki. Hai guys. Ibu zaman now tadi gini dah gini. Aku banyak ketawa aku mikir. Aku itu makanya ketawa aku. Ini banyak bocil-bocil mandi. Nah, acara powerboatnya itu ada di sana. Ini kita sedang menuju ke sana. Banyak. Ini karena jalan dari pinggir udah susah, jadi kita jadi jalan kakinya aja lah. Telepon kakak lah. Ayah kenapa nih?
Ini perjalanan dari penginapan menuju acara. Jalannya kurang lebih hampir setengah kilo juga, karena kendaraan tuh nggak boleh masuk. Acaranya di sana. Jadi kita lagi menuju ke titik pusat acaranya.